Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Kak Rudin Udin. Kali ini kita akan mukbang lagi. Dan hari ini kita akan mukbang nasi putih bersama pindang ikan patin ya. Ini pindang ikan patin dan nasi putihnya sudah kita siapkan ya. Oke. Pindang ikan patin kita. Ini nasi putihnya. Sekarang kita akan mukbang nasi putih dengan pindang ikan patin ya. Oke, sekarang kita langsung aja makan. Seperti biasa sebelum makan kita berdoa dulu. Oke, lanjut. Sekarang kita makan teman-teman ya. Oke teman-teman, ini pindang ikan patinnya. Luar biasa. Ini enak sekali teman-teman ya. Pedasnya pas, asinnya juga pas, dan bumbu-bumbunya terasa semua. Apalagi di sini ada aroma daun kemangi ya, yang membuat pindangnya betul-betul rasanya beda ya. Oke, ini daun kemanginya teman-teman ya. Teman-teman, ini tempatnya. Luar biasa sekali teman-teman ya. Ini kalau ikan patin biasanya di bagian ini yang enak teman-teman. Ini bagian perutnya ya, ada yang ada lemak ya. Jadi bagian sini biasanya enak sekali teman-teman ya. Oke. Patinnya teman-teman.
Oke teman-teman, mungkin ini saja perjumpaan kita pada video saya kali ini, dan sampai jumpa di video-video saya berikutnya. Dan saya mohon dukungan dan supportnya dari teman-teman semua melalui like, komen, dan subscribe. Dan yang paling terpenting sekali, jangan teman-teman lupa untuk mengaktifkan loncengnya agar teman-teman semua selalu mendapatkan notifikasi dari video-video terbaru saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.